Ako diri kita na. Ano hon? Yung nobela. Hindi ka maarang. Pinalagay, pero may permihong pasak yun. Para maparo. Bangin tukod ka diri, sige press. Sige ka press. Burido man dito nga sakay. Di na enjoy. Hindi niya gusto. Mahin na dara ito sang. Kaptilaw, Carlos. Kaptilaw to sang, red. Nadara? No. Aw? Kaya man nagpag-umauso. Babae ng driver. Burido. Ay, sarap. Dapat talaga nagpa-practice.